talitonu elelei lava le atua alanga mai amene. Amene o ame whaasavalia I tātou le nei tausanga o le atua elelei lava I whaavavau lava lona alofa amene o le tātou wha moe o loo ya Yesu ke riso amene church. Our hope is in Christ o le mamalu fo I o le atua tātou te maua ele file mu maua ele oli gloria hallelujah. Let's give the praise to our God.
le pese o mea uma na whaia Yehova o le mea lea mato te si atua o tatou lima le vi inga ma le taulanga I le atua amene mo e tala Isaiah in mata upe fast fuluma le lima. It talks about that God has made everything, and the heavens, as the heaven opens, it pours down his righteousness, and as the earth opens, it springs up his faithfulness or his salvation. O le langia matala langia fa malingi mailo na mi otonu o le ele foi a fa amana le ele e ali mai ailo na olatanga o mea ia na faia ele atua amene. So for us this morning le tato a mi otonu ma tato olatanga ona o Yesu ke riso wa tau a mi otonu ina I tato amene. As we sing this song and talks about opening the floodgates of heaven ele o manuia o le tino o manuia o le anganga le swafo Yesu. Amen. Fall on me. We're in your presence. Let it rain. Cause your rain to fall on me. Open the floodgates in abundance. Cause your fall on me. Open the floodgates in abundance. Cause your rain to fall on me. Jehovah
Hallelujah. Yes. I bet you like my night out. Hallelujah, Lord. Tato fatang siya lang yung matala. Hallelujah. Tato chumna umir from niyanga. May le tuwal night out. Hallelujah. Tuilu mo le tuwa. Awati tu fa no noa. Awati tu lumos fa fitauli. Tu ilava noa wa au mai le tu ai fa tangai oe. Fa tangai ya au fa tangai tato umalanga. Pe ona moli mauli tu stala e peru. Wa tato sa loto e ulu le mesili ona pa ia. Ona le toto Yesu. Le toto le tala le fa ola tanga le toto wa ta wa mi tonuina ita o le toto wa ta talai. Le ava noa mo tato. Hallelujah. Fa ma malo se o ni taia. La mio tonu mai le tu to ulu mai. Hallelujah. E se fa tali le sapo atu. Le mio tonu le fa ola tanga mai le tu mo taua. Ai sia tato te le fa fitai le tua. Sia tato te le fa ia tu si ia to lima. O te fa fitai at o e molo loto. E tumule oli e tumule fia ya toi after ta mai le avanoa o e au mai mo I matou lo matou tua fa tanga I matou te tu yo lo toa matou te tua yo luma matou te lu fale yo lo toa le tai ole o le vi inga ma le pese matou tu na tu ya toi hallelujah se e fa manuia mai tu na tu fenga sa taulanga la fa na le nei tai au Famanuia sauninga le tai au famolmol. Tala le langi se famanuia la ufana. Au matu tu te tota sio lumbo le tai au. Matu fia fia le vi inga. Pa matu taulanga ya to le tai au ne. Ine ya vi ia o helo matu. Oli o matu loto. Matu sia to le vi inga ya to. Hallelujah. Yes, Lord. Bless your toy. Sayatulo wotua. Yes, Lord. Malolo sotumu yeringa. Malolo sofa fetai. Ontebi. Sisia
Vai taulanga ilo watua. Hallelujah. Le taulanga le loto e whaafitai. Hallelujah. Yes. Hallelujah. O le whaia le vi inga ma taulanga o le ava le nai le atu. Ele te ena ele atu le taulanga e whaia le loto o nuti mamoi. Hallelujah. Kosi atu ai lau taulanga. O le taulanga e whaafetai lo atu. Hallelujah. Me siri sili wa e saunia mo oe. Wa e saunia mo tato. Hallelujah. Yes. Amai tala le whai salamo a whea ea. O te alu atu ai le e iloa ui lumbo le atua. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Le loto le whaafitai. Hallelujah. Le loto e tumu le oli oli. Hallelujah. Tato te whaafitai ai lo tato o tua. Yes. Le ava noa ua tato maua. Hallelujah. Le aso fou wa yo fo ina mo oe ma. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Evi ia oe. Evi ia oe. Ole tu evi ia lo so ole la. Se yo ole nongo toifo. Hallelujah. Hallelujah. Ole tu apra ambo. Ole tu Isaac. Ole tu Jacobo. Ole pa io Israel. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Yes. Yes. Ole o mato lote si o mato lima ya toi. O mato utu e tumu ilo vi inga. O mato lote e whaafitai atu ya toi. Yes. Hallelujah. Heavy ia oi. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Fai tau langa ma le loto e whaafitai. Fai tau langa I lau atua ma le loto e whaafitai. Yes. Daddy, we give you praise. We give you praise. Mato te vi ia lo sua fai sili sua fo.
na oto ilo wotua. Fia inu otua ilo wotua. Pea no whaatalitali lele ele sapo le ua e pauia. Whapenalo anganga e talia le malingi mai. Ele lingi mai o le nganga o le tua. Le ngalue atua le nganga o le tua. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Now e pura now le aile le vai tafe. Pamai tala tavi te to tele o e langa mai. Malato saua mai e tia. Malato fai mai e le whaola ino i e yo. Ai whai mai lana tau tingonga o i ovo o lo taita. O lo malu o le whai aina au. Hallelujah. Yes. Te le tu ua le tangata. Te le tu ua lava i mātou. Hallelujah. O le tuela e le mamalu oi. O le tuela e le vi inga lau whanau. Whamaoni oi. Le aise tu sama oi lo mātou atu. Oli o mātou nganga e tau. Olo mātou papa. Olo oi o le talita oi. Mātou te malu ai. Yes, Lord. Yes, Lord. Lewi ia oi. Lewi ia oi. Lewi ia oi. Yes, lewi ia oi. Foto ilu molo watua. Aya tulo watua oile tuela ile mamalu. La oile vi inga. Mamalu malevinga ia fapaleina oe lea tuae wamokolia tuia
Faya tu ele se tu sama oe. Tau tu ele se tu sama lo watu. Hallelujah. Olo watu e mai le mamau e ole fama mau ole ale fama le omeka. Ole momu ole muli muli. Hallelujah. Ole pa iyo Israel. Hallelujah. Yes. Faya tu ayo oe ole tu ele ai se tu sama oe. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Le ai se tu sama oe lo otu. Yes. Evi ia oe. Evi ia oe lo sa ele nasi o lo nukoto ifa. Evi ia oe mea uman e faya. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Ole tu e famaoni o forfulanga moltungat. Hallelujah. Evi ia oe fama. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Tu lumolo wa tu ole nitaya. Yes. Elei se tu sama oe. Elei se tu sama oe. Oli o mato loto wa mato te mauti noa. Lea tuolo mato o oneina. Le tuolo mato oli ai le tuolo mato fatali talia. Le ai se tu sama oe.
No fortu le mamalu o lo wotu le taia. Yes. O wat fiva velu esse malumo lo wotu. Mato tau tino ele ai se tu sama. Vena pese mo tok chinonga. Faya tolai se tu sama. Saupati mo Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Moni mato tau tino ele ai se tu sama. Ole tu evi ia oi. Evi ia oi mea umana e whaia. Me umai fai manava, me umai fai leo, e ala langa I lo vi inga lo mato o tua. Whaftai tele le nei tai ao. Mato mana vaina le ea fou o le asu fou mai at oi lo lofa. O lo wanga le lei mo I mato o lo mato mai. Hallelujah, ia vi ia oi lo mato to mai. Hallelujah, uina mato aia ma whaalongoina. Lau wala au I tono so matou ainga. Ai matou tu whaafitai o lo soi fua oe. Hallelujah, o lo matou manuia lea.
Hallelujah. Ia vi ia oelo matou tama. E wina matou ia ile lalolangi nei ia ile ni ole lalolangi matou. Matou tapua i matou tfatalitali atu. Ile manuia wa esaunia ile to ia se tinga. Ile to ia se loi matemalingi. Ile to ia se fando noa. Ai oli pea. Pionne fetalai Yesu. Yau au soe fando noa ni taimine. Ale taime mafuta ima oe. Ele to mafai se meona vesel oli ola to loto. Apena i matou le tai ole ne. Matou te whaftai le awa noa wa saunia. Le ola tanga wa saunia. Le manuia wa saunia. Hallelujah ya vi ia oe. Talo i lau wha mawhanwhananga i lungo lau ainga. Tuna tua ili tina ya pale pa mali whanau yo a. Ya i lau wha mawhanwhananga i whalo tu tele tangata. O matou noa loa. Wa yo ao lau au na lo matou tama whaftai. Whaftai matou te le whano noa. O matou mauti noa. Hallelujah. Lo malo lo lau au na yo a. Yes. Whaftai tama. Pamdia lau ekalesia. Pamdia so matou tama ma so matou tina. Oh, na tofi tua asina sina le kalesia le lo le kalesia lo matamai mai lava ye matua se o yau pitoiti pabria te ta ingo le kalesia tama pabria foi ye o pai mo mai lungo live stream lo matamai ye o manuia talo lo fa malo longa o se o mai hallelujah hallelujah o le tua fa malo lo yo vorafa pai atu lau wha malolonga i le tino le mawhau o le anganga ia vi ia oe tamae whaavawa. Yes Lord, ia vi ia oe ia vi ia oe whaavawa ia vi ia oe whaavawa. Hallelujah. Whaftai tele Yesu matou te alo lofa ia o Yesu lo matou ali whamia lau upu folo nei taia o porkalame umon nei taia tatou mo oe manuia ai lo matou atua vi ia oe whaavawa. Hallelujah. Whaftai tele Yesu tatou alang fatasi amene masau pati mo Yesu. Hallelujah. Ya liu mai fatalo fa o tafa. Hallelujah. Wai foi mai lo tua ia fatalo fa lo ainga. Wai foi se foto e sila tu yai. Ia la ngau fia no foi la. Ole mea leo style te inga. Hallelujah. Ia leli. Vai sa pati mo Yesu le nei tai au. Ia le tua, ia. Hallelujah. Fatalo fol tato ainga, ne tato matua den mam, ia leli. Malo soi fo manuia, aftai fo mo la o talo mo mato. Mo ai lava oli fia ile li mo tu mo en fo tanga le tua. Pa filo ia ono tofia le tua mo tu fa le tua. Te leo tu asina sina tato ainga i tamama tina matua. Te te ingo le kalesia, ia ole no foia no fo le fongo le kalesia ia tai le tua. Dan pui ngai ia te ia. Ya, lenga te leo, tato ainga le lolol, tato ainga i tamama tina. Uso mo to fafine, mai lama i se matua se o se o pito i titi. Alo mo whana, whawhelo i atu le soaf pelo Yesu Keriso. Whawhelo i fo i se tato mafuta le nei tai au. Malanga mai Samoa, fia lava le atu nuwe malanga mai ai. Whawhelo i atu le soaf o Yesu malorso i fu manuia. Ia le li, whawhelo i fo i lunga le openga te whailangi, tato live stream. Malorso i fu manuia. Ia le li, malole oli le tua. Ia whawhelo i whaptoa
Afengainga mai lo le laumua. Tunga ya Tomasi Taito ma faltu e aluana. Ia le li mo of no ta te mafuta. Ia avisa upati mo Yesu. Ole ala va a foi le o fi awole tu mo tato le ni tau. Se upo fa malos au mo fala ai au mo tato. A wala usavalinga ni va yasu. Ia vi ele tu la tuna le no le. Sunga va fengainga mal au. Tasa la tu pese. Ia na sa au ni le fa fonga le upo le tu. Tuna tu aptoilan au ona le sunga ya Tomasi Taito. Pamlia le tu ta so pati mo Yesu. Pamlia le tu la fa fonga le tau. Iswa for Yesu. Amen.
O lo mamalu e whae ai nai I mātou. O mātou manuia, mātou maua le filemu, mātou maua le wha moe moe e ola, ona o lo mamalu. Manuia oi whina ngā lo tangata, nganga pa ia sau no oi o tangata le ritaya. Suafu Yesu. Amene. Pe ave se pati fifia mo Yesu. Ya ma. So e pati whaala po o mole. Sunga tangainga Martin. Thank you. Praise the Lord. Mo muan whaatalo whaile. Pa i o sauninga. Nganga pa i le nei tae au. Ya. Dad, my mom. Swafa manu malo Yesu keriso e whaatalo whaatuai. Ilana tausinga. Whaawau malana whaamalo longa. Ia te olua. Tausi le tino le mawhau whaua sili le ngama. Sunga whaawhenga manu malo ua. Malo lo whaatai malo I ia le tua. Sunga whaawhenga mautou whaatua. Ia au sina o loo. Tuu le LEM li tatalo. Iswafa manu malo Yesu ke riso e whaafilo e tuai. Sunga toa ina mautou whaatua. Whapenga foi te akono ma whaatua. Pa ia malmamalu o le tatou a inga. Ile nei tae au. Whapena foi nisi o roma whaina. Mai mo mai ma. Mata mai. Whaatasi mai tatou le nei tae au. Siris whaataro whai se whaina. A sia I tatou a inga le nei tae au. Se yo o lava I se o pito I titi o le tatou a inga nei. I le swafa manu maro Yesu keriso. Whaataro whatuai. Amene. Ia, vi ia le atua nei fo I tae au mātango fie. Tapena fo I le atua ua mawhai ina maua se hawa noa. Ia, o te tua tuai fo I le ngatai. Numo tātou mātua masunga I whawhenga ngai. Ia me se fo I lo o tō pa ia maro o tō malu nei fo I tae au. Mana ia I o le upor pesile na o sa o le rei. O rau mamalu o whae ina ia. So e whaingo fia se tae upo te fia tala noa ia te oile nei tae au. Whamtala whaapea, your story creates God's glory. Your story creates God's glory. Ele ai lava se si ele iei sana tala anga. Ato e wawa ai ei. Na iei loa ila I oi ole. Wa venga. O mafua mai o mai le taimile nei. Me le tawaina o whawhitai ma. Whawhitai. Because you and I are miracles. Amen. Wafo I ei pe le whalau tala whataita inga o lo watali ulmatua. Ian whai mai fōma I le ola. Ia ala matua I mālosia. Le winga le tala. Ia I a tātou sama whasta na mawali li poti le fōmai. Well, you can't survive. But here you are. Le te alala mai ma e nofo mai te mālos. Amen. Ia nisi o tātou na whai mai fō mai. E le mawhaina e savali, you can't walk, but now you're running. Ia nisi o tātou whai mai fō mai, well, e le au ngā se whi au e vai vailu na tino. But you are the best. So that's why now, no foima le tala lea, that your story creates God's glory. Na ngai ere tangata no fomai, wa te lea me tatauna, eskei ni tatauna, whanoi le ola pe, ai la vea ia oe le atua. Praise the Lord. Na fionga le atua sa isu elau tuspa ia ile.
lua tupu. Lua tupu mta upe tolu. Halona fai upe iwa se i whaangata i le fai upe se furu ma le valu. Second King, chapter 3. Ya, ma le fai upe iwa se i tau le fai upe se furu ma le valu. Tātou fai tau whaatasi mai ia, iai, whamulumore. Na lātou o ai o le tupo Israelu, o le tupo Utah, a tō ma le tupo e tōma. O po fitu o lātou whata amilo ai le ala. Na le ai leo se vai e inu ai au. A wāu bo man uia te lātou. Na whai atu ai leo le tupo Israelu, o ita lofa. O whaapoto e Iova nei tupu e tō tolu e tu ina atu i lātou I lima mo api. A o whai mai se whatu. E leo I nei ea se perfeta a Iova, tātou te whisili atu I atu. O na tali atu ai leo le tasi au na le tupu o Israelu. O whape atu, olo I nei Isaia le atali o safata. Nana li lingi le vai I lima o Elia. O na whai mai ai leo I se whatu. O lo ia te ia le afionga Iova. O no ifo ai le ia te ia o tupu Israelu, ma Iosefatu, a tō ma le tupu e tōma. A wo whai mai le saia le tupu Israel. O le a launa na te au nei. Nā maliu atu ia oe perfeta o tama. Ma perfeta lo tina. O na whai atu ai leo le tupu Israelu ia te. Aua. A wāu ma whaapoto Iova nei tupu e tō tolu e tuina atu ai lātou I lima o moapi. O na whai mai ai leo Elsaia. O loo soifua Iova o au. O te tū atu au nei o na luma. Ana lese anoa le awhionga I whatu le tupu o Iuta. O te iai. O le te pa atu. Peva ai atu ia te oe. A o le nei. Ia au mai ia tau se tangata tā la au pese. Ona tāle la au pese. Ona iai lea I ona lunga le au io. Ona whai atu ai leo ia. Lo whapea ona whetalai mai ova. Ia o tau whai ni utu. Ia so atu I vane. A walo whapea ona whetalai mai o ova. Tau te leilo atu se matangi. Tau te leilo atu fo I se hua. Ai tumu le vanu nei vai. Tau te whenua. O tau, o tau lafu. A toa ma o tau manu. Ai titi le me ia yo. Ai tu ina mai fo ia o mo api yo o tau limba. Matai o luas fulmaleono. Fai potolus fulmalvalu, mar fai potolus fulmaleiva. Matai o lua ono fabla more. Ona whetala ia tua I lea o ia te I lātou. O matuati ngā loto e o I loti. I o tau no nofo pēr I nei. Ma I o tau mata ala whaatas maa. O ma liu wha I titi atu I luma. Ona whapa ufa o ai lea o ia matatalo. O whape atu. Lo tamai. A whai e mawhai. Ia eve esele nei pu ia teo. Ai aua le whai o lo loto. A o lo finangalo. Praise the Lord. Ole, tala lea na e whaitauina. Ia, le whatu atupu ni usila na tupu I laure ia. They form a coalition kingdom. To tolu tupu whaatasi wo mai whaatasi. Ia nālai. E ei le tupu matua I le fia I lava Elisaia. Ia ma le tupu na whaalo I ai Elisaia. Le tupu Israelo Yorama.
Ona mātua ia a apo ma Isabella. Na tupu mai lai o rama. Na tele I whaia, pēna matua I whaia le anga sala. Na whaia o na mātua. Na tuu le si vaenga. Ai whai le si vaenga pe o le menga le ngai taia. Ia Elisaia. Mea fo inga le. E kampea po ai te lelanga oi o le si whapea. O unga whaatasi anga oi. O le si whaakorua anga oi. Pei o se tata whakaikai whapea nā le mea o laena wa ai ei Elisaia. O no le wa ai Elisaia. O le ngasala. O le ngasala. Pei lao lena whaile tala. Ona o te tali tono. LEM. As well, now we are in the glory. His glory. Because LEM has a story. Hello? Now we are all together in this glory because Dad and Mom has a story. Hello? Nei, yai mana tu whapea, le ai, mea ngau whaila tala, o ngol, pei fo wala au wale atua, yo ma uola. We are in this together. The glory, because they both have the story. O te, e whaila tala lele, ina ua ono mātou I tutuila. Ia ese le whaingoa ana o wasinga. O le wasinga iwa, seng sifulu sutasi sifulua. O senga iwa o le freshman, seng sifulu sophomore, seng sutasi junior, seng sifulua senior. O nei, ia ese year 9, year 10, whapena. O le whamatala le ono le tala le whaia o ngana whai mai a tea. Every picture or every painting has a story. And every story gets that glory. O te mana tuala le tala le whaia o ngale na whai mai a tea. O nai, I le whatoa o Ulufale High School. Na whai ele tau waanga I tonu high school o ngai tutuila. Whai tau waanga tu singa ata. O tau wanga le tu sia iata e mawhai eina whai ka lena elementary school. E whai eile ka ringa mawhai poster, mawhai eile amatanga o le tau sanga. O lok masani la ia wawa o tangata lotu na lotu ai lo sufu ai tai ai lotu aso uma songa fu ai tau lava le aso sa. Amato wola e iai la le pi onga le matou nu ilau li tutuila. O te mateo mai loa ma lau ka sene le mateo te o le lotu, mateo mai nofo mata. The beautiful of the sunrise. Le matango fie o le osoa e o le la. Ese ma le matango fie. Ia, o le spot lava le, a masani a uma fo I la ina ua uma le, ta whaonga le fiafi. Mātou te whaatalitali fo I se I ngoto le la, o le matango fie fo I alo na lanu. I le ngoto le la. Ina ua o walu loi totonu o na avela o tusiata. Ia wafo I e leo pentala kasa a whaonga e the artist that used the pencil. It tautanga draftsman. But artists that used a paintbrush mare vali. E taunga ia o le literati, Literati, or paintbrushing. E whamatala, ese lai ngō e whamatala I tangata ia. Au tangata na te vali e di paintala, matusi e tau le tangata lea o le limna. Kaso lena whailau tala ona na ave lau. E tusi leta. Ua whai mai le whaia aunga, kasa o matou whaia aunga, she's a sculptor. Po le tangata lea na te, he created images, po statues out of wood, metal, ia ma clay. Po le mea le whai ele, whawhine lea.
A ola na tusiata, ia na whai maila ia pe tūsisi ata. Ia na matanga while ia painti lata le ngā. A saula le teine wa le whai aonga titula o ta whai mai sole. E leo se tangata o lea itu menga ke kusia. Because when you paint that way, e lea e tatauna ia se wanoa o se pepalanu pae e iai, you have to paint it all. Ia tawa atoa. The boundary has to be, you're perfectly boundaries. Ia awane iai se mea. That's how if I le paintbrush male. Ia na whaile le tawa ngā tusiata. Whai mai lo maritara. Ia wo te me tusi e tātou. Tusi a mata rawa tusi ngore ata. Ai se seela o boundary na tusi po ole. Matua ia uwita o whapea. Mata ngā. Ai ole mana o tusi na ia mawala o grade i le vasenga le whai. Na tusi whaali ia iala ia. Na tusi le maana ia iala ia le ata lea. O ula ngona ia tusi e le ata. Vali aso se mea vali. Ina ua umana ave le ata mai tamete anga whai mai. Paua leo se ata e luangi la e oso le kemia kasi. O ngere pe e ula tamu te mai paua leo se painting e ua va e lua la e oso le kemia tasi e wa ata umai kasi ale la. A lua runga le masing. Ona ave lo lea. Pe amare lua va yaso. O usu mai lea ona. Mua wha meritara whai aonga. Umaro lunch ngā rere ofisa whaapea isa. Ai whai o se si. O te ngiana mele whai. Ka mā whau ala ia. Ina wala tule. Whatua longa leito tono le ho. Le anu nofo umai a le. Le staff o le aonga. Ma le pule aona. Ia ma le whai aonga. Nā o lato ai te tonu pati whai mai. Ma le tai matua i o uofoa. I le silia o aoro wata i tutu wila atoa. All in the high schools in American Samoa. Aonga, ua sili ai lau painting nga whai. O le tala la le whai aonga na whisili mai a te au. Lea pena o whai atu. Whai melanga tara. Every painting has a story. Can you tell me the story? E mawhaina e whamatala mai a te au le. Le story o le ata lea. O ngā esea. O whai atu loa. The story, that is the reality. O le mea na over ai ma le mea o le teiloa. E leu te le tusia whinga le tau na wha maanga ia. O lau emotion na tusi ai. Ngā mga o tuu iai le best. Pare endi fo, ua o wita, toi titia tano numi e tia i lapis. Ai lawa endi fo, e sili le ata. I to tono le, whaika lenga, i to tono elementary school. O lela na whailot tala, ua utoi no foma fau. It's a great lessons. O se le sona pito i sili o na tā ua ma te le. Because sometimes your story, you almost quit. Amen. In other words, your journey, o lau whainga malanga, toi titi a si i o lima. Toi titi a e musu. But in that journey, it has a story. And that story is to glorify the name of our Lord. O lea le whaile le tala lea. Ina ua o mai tupu nei e to atoro. Tasia le o fia i ai Elisaia. Whai mai le tala tuspaia. Ua latou ua manao si taua mai mo api le tupo Israel. Ua manao la le tupo Israel. Whaato i lalo mo api. These three kings, they all have different backgrounds. In other words, they all have different convictions. They are three different people. They have their own ways, three different ways. Three different attitudes, characters.
But they have one thing in common, is to destroy Moab. Po lea lava lale ese o lātou langona. Ese o lātou mawhauwhaunga, ese o lātou manatu. Ese o lātou tāofi. Ai tasi ale mea e tutusa i lātou nei, ina ia whaato i lalo Moapi. E le i whaapeana au maia le manatu o le situpu. E whaato i lalo ai pe tāofi le manatu o le situpu. This is the point of watu ia te oe. We all have different callings. Ese uma o tātou wala awina, ese o tātou tangata, ese o tātou manatu, ese le me te iloa. Amen. Ai le mawhaina mailo wala awina, e whaape e tuu ilalo, ina i sosoani le wala awina o lesi. No, I have my own calling, and I need lo wala awina, e sosoani i lo wala awina, ina ia mawhai o na manu malo ina. So ele mawhailana au complain i le wala awina o lesi. Ma au whai atu tūlo wala awina sau ta whai le wala awina lea. Ona e ta tau no, pena o whai atu lau tala. Ese o malawa la tau langona ma mena wala awai lea tua i ate oe mau. Ai tasi a le tātou me tasi le tātou misionga i tutono is to save a soul. Amen. Ese la le mana ia peina o whai atu lea ua tupu le ngaruenga. Aliam. And I encourage you. O lo wala wina ma lesi wala wina ni ge fa pe se le ngaro wala wina ile mele tu yai no a mai pe lo wala wina ele ta ofie ele tu ua ele kia ia ele fa le ngai nai lo wala wina, but we stand in unity. Mana ia le tala ina ua faile e sa valinga ona o le mea lea. E iai ia le taimi o le tātou sa valinga. Our journey. E iai ake me te tū al tuafa. Whamele tala tus pai, while they are journey i le latu malanga na o. Whai mai, wale iai se vai i le fitu aso. They journeyed 7 days without water. Longo winga matua i fia wheinua. O le mea na tupu i le mea le pena whai le mana ia le. Whai mai ina ua lato wo mai whai mai se. Tato wo le atualang kako tua whatasia tato. Ainga ngā saua le whainga malanga ua. Taia le whainga malanga ua le i le toafa. And then one of them complained. O whape sa o yo le mea lea. Ele ai ase se le complain. Pe arumalanga eku ia ronga vai. Our journey. Le la o ngā totonu le tātou whainga malanga. Mipi na a matalo journey pe wa a makanga e kau. Pe no whaetu le tala. That is your story. O lau tala anga ngā po le talanga. E tupu ai le vi ingo le atua. Ngā o ngā saua tangata le atu lo whai mai. First thing, he complained. Second thing, he blamed God. I le situation na wa iai. Pela le whaila utala. Ina ua o tū ma o wa ai la usavalinga. Yes. Ma kwa isuta leile tala la vale yatea upe fun ole. Tue la ngā u yatea. Ngā o ngā uti ar whainga malanga. And then you start to complain. A te loma nei o le tala. A complain le tangata lea. Whai mai. Ua whaapoto poto tātou e lea tua. E ave limo mo api. O lena tātou maranga maina u whaapea ai longa e. E en whaapea le tātou journey. Ai longa whaapea le en rai le tātou malanga. Na maa nei ale sau le amatanga a le ua whaapea nei. And then you start to complain wa amatana e whaitio. Amen.
Ua umaling whai te o whai mai, ua whai lea tua. Te lole maa nei ai no o whaapea sole. Whaaftai ai lea tua lai ai les tangata. Al tangata lea. That one complains, and that one says, Lord, I need your word. O le sila plain lea tua, whai mai lea tua oe lea, na e avea a ui Wellington, na e avea a ui whea, na e tu ua uli tūlangare, lea ua whape nei, lea ua whai ngata. Ai whai mai le tasi tangata, whai mai lea tua. I need your word. The other one complained, and the other one asking and looking and seeking for the word. Which one are you? Which one are you? O la ngona le leo ona ua whenga tāwhu launga. Po no wa e nofo I to tonu o le toa, o le tonu o le toafa. Ua nofo I to tonu o le toafa e mātutu, ngofo ua leise vai. Aina te rei loa. O le telo tangata. They look for God on a mountaintop. That's where they seek God. Lato te sa ili lea tua ni maunga. But God is a God of valley. He is a God in the valley as well. You will find him, and you will find him on the top of the mountain, and you will find him down the valley. E te maua lea tua I lunga, I mea nai te mana o le matanga o fio, mea ke mga oi, whape te tauanga le lei mea uma, te taunga sao mea uma, e tauna file e mbu mea uma, whape o lea tua lea, ai a o lo na wha lea tunu, whai mai wai campaign, ai longa o lea tua lea. Ai longa o lea tua lea. Mea nai maa nei e lea te ala whai mai sole, ua nofo le tangata lea ma whiau ma. Aris tangata. O le neta sa ili lea tua. Whamatala e lea tua le tusi o toto nome ta upu mua lon whai poelua. Mali tala lea tua. O le savalinga mai ho repa po le maungo Sinai. I le ala ui atu le maungo se ira po o the borders of Canaan. Po o Kanana, Promised Land. E o atu I Katesa Pānea, e se fulu ma le tasi o naso. Ua whamatala mai e lea tua ia Israel. Israel. Mata upu mua, te tonome, lua maritolo. O whai mai lea tua Israel. Ngā se fulu tasi aso e atua I o tau le maunga o Sinai. I o le Promised Land. Ai salu whai upo e tolu. A lea ua wha se fulu aso. Ta upo lua, te tonome, o lo whamatala mai ai lea tua. There's lack of directions and lack of faith. In other words, lack of the word. Ua le fia whaalongo I le upu. So se malanga e alu ua le ai le upu. E pei o le malanga lea. Ina ua latou o, whai mai, ua fitu aso o ua le eise vai. Ua le eise upu. Ia, maria lu fina ngalo si whatu pēa lau tala lea. E mawhai ala na. Nga o sauma e su mai. I le lotu. Ia, ua le eise vai. E mawhai ana whailau wala auina. Ua le eise vai. O le mele lena tupu, o laua whaalongo tua ua leise vai, a laisa valia. Peila le tala le whamelu ma le tala le atua ia Israel, whapenga mele na tu, ua leva na tau si o inga le maungo se ira, whamei, ua leva, you're going around in circles. It's the same way, i le tala le whamei, ua la tau wo whaatali o li o i fitu aso.
Wai le tangata whainga, wai bos tangata, ai a ona lak le fionga le atua, pele ai foi, aru luma au tafa. O i le aru luma, tua au tafa, tua. Wanta e lak ai tātou le fionga le atua po ua lei, o le toinga savalinga le te savali ai, e te aru whaata amilo milo. Whai o kia ka amilo milo. O le lau whai mai le tala le atua ia Israel, o le ua, o le te whunga le te furu tasi aso e toke o e tau kau i o kanana. A le ua whai po toru mai ua whase furu aso. Mā fua mai, la tau te le italia ina le upu. La tau te le mana na o le fionga le atua. Mea la lea, e sili atu na te le teimi te adua i tua, na ilo le teimi te sa ili ai i le atua. Amen. Aisea, langa e vai loa oi pe te le mana o le fionga le atua. Pa mea nang whaftai le atua, LEM, o le fionga le atua le safari le sunga fua tau wa le sosa. O lo aranga. O te ofu ala i sesi, pe a whai e le fia whaarongoai. O na ofu fo ila ia le rangi, i le o langa i o lai. Amen. That's how le savalinga na whai. O whapea, e ufa mei sa o le atua ia Israel. Kua te furukasi ara ua whaase furu tau sanga talu mai. Sa o talma san whai tātou tama. O le manuia sa kakaunga e maua ele, dua tau sanga. A le la tu i wha o le lua tere tu e maua. Man. I say, lack of the word. Mai tala le atua. Ile na tau fai pos fulu tatu tusi a na fai atu leo tupo Israel o ta lofa o fa poto e Jehova nei tupo to tolu e tu na atu la to limo mo api o le meu te foi le complain, but both of these kings are in the desert. O lai ai umu i totono o toafa, o lai ai umu i totono o whaingata. O lai ai umu i totono o tinga, o lai ai umu i totono o le whaanoa noa. They are in the desert. Pena o whai atu. Tangata le complain. E le leina, na inu. Pe le fia inu fo. Man, me la ngana o maile. Le tala le atu fai mai sole. Po le ale me tātou te savalia. Po le ale me nai te whaasanga le whaingata. Ke lo me ati le ni whaingata. When we complain. E pēpa sau pati mo Yesu. Mai le tala le si tupu. It's really hard. You're not in the desert. Now we are in the desert. I can find you in the desert. Wa le iloa, le maua oe, wa e le langona oe. E whai mai le tala le si tangata le. Totonu fo ira toafa. Whai mai, Lord, speak to me in the desert. I know I am in the desert. But Lord, speak to me. The other one is in the desert. He didn't pray that prayer. He said, Lord, you are the reason why. And now you're not talking to me. I always pena whai tula tala ina ua le tala lea. E pe fōringa mai o le story e relate ia te au lava ia. Kasi e le teimi e whaingatā aina e wala au mai le atua i te teimi i to tonu o matua i maua lalo ale me o iai. E whai mai le tala
Tāwita salamu e whaasifuruna e whamatala e tāwita. No ou le lua matua I pala alawa. Le aima se 5 e o mai I a te au. Le ai se mata na te iloa mai au. Le ai se loto na te arufa mai I a te au. But you God. A oe lo watua. Na e a apa mai I a te au. E te lei apa mai maua u se me mamana e maua u le me sili na parapala. E te lei va ai lo parapala ma le no fuanga o te no foi te parapala. But you still reach down. Ina wai a mai a uilunga. You gave me a new name. You put in me new songs. A new heart. Wa e whaatua ulunga le papa, wa e whaamautu lau sa vali, wa e au mai al pese fou lau ngutu, wa e whasavali au mea fou, wa e whaatautala au mea fou, wa e whaai au mea fou, mea te le iloa, wa o iloa, wa e lofa na e apa mai a te a. Le te ngofo e ko kongo re toafa. The worst thing, wa e whaitio po wa e blaminga, ai mai po wa e complain. Tari tonu mai le tae aole ni. Pete I to tonu a le toafa. O lai ai le atua I le toafa. Pete I to tonu a le pongi sāre ngai ai. O lai tūlo atua po le ale whara. God is there with you. Mea langa ai loa le tangata lau story na. E vivi I la tau I le atua I se wala tau vai. Oka se te leo le mea na whaia le atua ia te oe. Na ia tai oe, na ia whātua oe lunga, na ia whasavali oe, na ia whawhanga oe, na ia alofa ia te oe, tausi ia te oe. Na ia whamanuia ia te oe. Na totonu le toafa. Pene whātua lau tala. Amu io e pea whai e tele I oso I kokongo te. That's why le no whatua tala le amatanga. LEM is now in the glory of God. Because Dad and Mom has the story. Mai le tala ina ua. Whai le tala. Lord, speak to me. Even though that I'm interested, please. And then he said, I want your word. I need your word. O te mana o mia la upu. Whamere menga, whamere tawhmai. Whamere maanga ia ia le tala leana. Se I tātou. Se I whaipus fumatolu le la tātou. I whaipus fumatolu. A ua whai mai erisai e le tupo Israel. Ia pere la tonga whai tau a. Whaipus fumatolu. A ua whai mai erisai e le tupo Israel. O le ala una ia te hau nei. Whamele tala tangata le nei. Lo ngukua le nguku piko siling complain. A le anga ngā kupu ara mea mo e vavero ka mo e mai a kia. E ere to inga savaringa e whapena na ona ola lava. Na ona tupu ar whale tonu. Saule atoa. Saule atoa ia tupe te mana o mia se tatalo. O te isi whaiwha o tupe lai moe e whamai. Oi, lai tatalo e whamai, tatalo mai. Whamai. O le a, lau me whai atu ia te oe. Sau e lo talanga. I nā tau ngā tu ia oe taritonunga lau tamā. Ma taritonunga lau tina. Ma taritonunga lau a vā. Ma taritonunga lau a inga.
Mata inga uo, ia maripule ala ko whariwharinga wenga. Oka, e mawe lau tuspa ia. Awa fo ia e whai atu lato saa, whai mai nango. Whai maripule tanu whai inga wenga. Ai au ono ma ila au tie. E su Sau pati mo Yesu. No, na tupua le whaala vela, ve wavelonga ka mo e oku ia Elisaia. Ai saunga makua i le fie Elisaia. Awai ka i koru masinga putoa wa ie Saula. O Saula e whai mele talanga whai mai. O le parte pito i sili ona o nofoma uwa ai le tala. Ina ua whaamatala le tangata le story o Elisaia whai mai. O le i nei Elisaia. Lea sa ia lilingi ina vai i lima o Elia. Praise the Lord. Whaamatala mai, bu whaamatala le uwaenga lea. Le tala anga o Elia. O Elia, o le tamaititi si umu, tō anga e asu vai. O lea la ile mea pea uno foma utili tilo ai. If you want to perform on a platform, we all have to serve under the vision and the mission of the LEM. Ai mga ofo e faisau pisingisi. Malielo loto. Ko anga ke fainga ruenga tanga ke fainga pula ia te oi. Wata mo male wingo le tala. Wa fa matala le vang fmai o mafua anga o maua ai le vi ingo le tua ia Elia langa o le tala anga o Elia fmai e alu e ave la pa fafano o ia tala anga no Elisaia e alu e ave pa fafano ia Elia. E te mingo e manga oi e maua fo isa oi ai ke le fa maoni fo ile pisingisi na tanga tete. And his story says, ki vai, e lau vai. And the glory says, he was anointed with double portion. And that is glory of his story. Whai maa nei au le, whaamatalanga o le tala lea. O lau whaamatala mai le tala. Whai me ole i le tangata na au nei le i whera whai pe oi. Tato wo tangata leo Elisaia o lei i le se tangata mui pe oi. You know, le whaamatala le menti ngā ai. Mai, o le wei i le tangata leo le atua. Whaamakala lo manga luenga. Amen. Me nga pen whatula o tala. A whaamatala ngā luenga tātou mātua. Ia, o le vi inga o le atua. A whaamatala fo i mena whaia le atua lau soifua. O le matuavi inga o le atua. A whaamatala mena whaia le atua lau whanau. O le vi inga o le atua. The problem is le tele i loa. Amen. O i lo i o le. Amen. O ia o wavenga. You are a miracle. Nana umanga whai o le tala ngā whai mailo male. Ia. Elisha answered with so much hatred and anger in his heart. O le tali langa tali ai Elisaia, whaafetai ai le tali whaapena ia, ia pasta tupe. Ia matatou whai au uma. Pei anga kau kali whapenga fo ia wa live a long time ago. Le toi ngā tali ngā sau whamai aku ai pēr. Hello? E alu alu ana saula ia. Toi ngā tali ngā e whaftai lea tua. Ai o le tala lea, na matua i whaali ale le fia Elisaia. O whaapea, a whau te ratu whai au, ai tali mi whaapea. O le aso muli fo i le toi wa ai ia tea. Amen.
Which all I say, all it say, find me, oh yeah, kafao, is away. Amen. Ai muri, imena te arwai, e saulaya. The thing is, he answered with that hatred. Na ia tali mai le ti ngā. Na ia tali mai lo na ita. Na matua i tali mai matua i le whaanoa noa ave se pati mo Yesu. Mai whai po sumalima. Au le nei, ia au mai te au se tangata tāla au pese. Wana tāla au pese, ona iaile I lungo le a ao o Iova. Remember, Manatua, they are in the desert. O leito tonu le toafa. O tangata leito tonu le toafa. E lei masa si orang o laku mamo se pi yango wa tala fa mai. Su amen ka kala au pese. E lei masa si o laku mamo mesanga pi yango masi mesanga ki kala. O le mela mai malato o sa pelu marikalika isa. 3 kings leo mai te pena le taua. O lala tu le tangata o la tu le tau. La keke fa pe. O la ukisi muri ana fai lo to lu sa wai. Because they are going to engage and facing this battle. O lala tutu umar kera ngai ami le kuku fa pea. Ke leo yo le mea lai wo te kingo la to manatu ma te ko la to ma fau. E alofa yo la to ainga, e alofa I fa now, but now they are in this mess. They are in the desert. In the battlefield. Le ai ma se si o ma fau se si mena pau war mere karo si ia o wola yo to e fo I lo ai. They all have that mind. And even Elisha, man, makua I le fia Elisaya. You know the key le mana o le tala lea. Mana ia fo I pena fai atu ia te oe. Le ala la mai le. Pastor Miriam. You were chosen, the singers. You and your teams, you were chosen to create that atmosphere of worship. All the singers, all the instruments, lato umotata, you were chosen to create that atmosphere of worship. You know what Elisha did? He changed the atmosphere. Na Yesuia le atmosphere. Aisia nang wa saule tangata nga o le taua le longa mafau e saule tangata na te le lope to e fo I le ainga e saule tangata o la ita e saule tangata o la fa tangata no mafau. But if you change that atmosphere, po ai ala le tangata e sau to tonu o le fale sale nei. Pastor Miriam and the team, they were chosen to create this heavenly atmosphere. You are an instrument. Fa mai le tala tangata le fa mai a mai se tangata tala o pese o fe me la o su mingi kala su mingi piango su mingi me ka ai la e fa mai they are an instrument. The moment some of them open their mouths, the song of heavenly kokongo le meanga, the atmosphere le atu o wasau wa makanga pepese wa matana langona le leo le atu isia, they create that atmosphere. Le na fai atu kas I face it fa pena fo yo tatu te facing ole we are in the world le tatu te le lolangi ye te mi te tinga ye te mi te fa no o manatu me o te manatu ai, but if you don't create your own atmosphere, talking about man, e umai whake saua. You were chosen. The dancers, Lato drama team, dancers, you were chosen to create that joyful atmosphere. You were chosen.
Mela nga pena fa tu tala ele am fa nga fa mai le anga para udi ori le ai. Because we are all chosen together. Tato uma, our network. Lato lo lunga tato platform tato network. You were chosen to create that living hope in families. Na fili o e tato te wha matala inga e yei wha moe moe ola e tuwhai to tonu a inga. So you were chosen for that atmosphere. Regardless leva aia elisaia ilona ti ngā. Regardless leva aia elisaia ilona ita. But he said, I have to create this atmosphere. I want God to speak. I say, ala apostolo yako po. Whai mai ele mawhaina tupura mi o tonu ule. Ita i tangata. Worship. He created that atmosphere of worship. He created that atmosphere of heavenly atmosphere. The glories ngana la ngona i tangata le atu. Mai tala tu spoil. O Jericho, o le pae le i whaongaanga i aise kao po o se sahamala po o se pelu. Aise anga si sila mamao mai le atua, nga kei loa e le atua. Lea e whai tau le unga o le tala lea, o le mea fwoi le na whai e tangata nei tongo Jericho. They sacrifice babies, e na tuu le to tonu o le pā o Jericho, na pio taila i o le pā i to tonu. A o ke leo le pā ma to tonu o le pānga, o ke lo pepe anpombo, o pepe o ngai, sacrifice i to tonu. A o la tau whawinga le pā lea, na i loa e le atua, e le mawhai e se sa malanga ka i lalo, e le mawhainga ka a e ola le anganga li tutongu, meng whai mai le atua, aua koke o ma se upenga, ngā ngō e sa vali tatalo, o le me muri, and worship the power of that atmosphere. Wha mai ngā ngō o le so muri, o ngā kou whiula le pū, ma kou alalanga. And so, what are they shouting? O le ale lato e ela e ai. Yahweh. Yahweh. In the name of Yahweh, we destroy this wall. In the name of Jesus, I destroy this. Asia, langa iloa e lea tua. A karsa amara, e ka e meanga, a ki sauma amai, la e mau mai le nganga ngar amara. E wha mai lea tua awangi i eise siko keo e ka e meanga. Joshua, you have to walk around. And on the seventh day, blow the trumpet and shout. They create that atmosphere. Le ngate solo ilalo. Ai makua i ka lepe ai mate mongi. Ai se whamai tala. Paulo, o tātou. Tau o tātou nei, e le wha le tino ia. Ai wha le nganga e destroy. Ame tele whai ei le tua whaftai Yesu. You have chosen me to create an atmosphere of worship. You were chosen. You were chosen. Peke ngalo share, pe te talanoa, pe te siva, pe te lea. But you were chosen and you were anointed to create that atmosphere. Ai se ana ngari ka ko ke face peke alaku lau ta avale e ia re me fa lave peke ngofo lo fale e ia re fa lave po feme te aruai e ia re fa lave I ko kongo longo wenga e ia me fa lave but I tu longo wenga te fai Lord I create this atmosphere. I am chosen and I am anointed to create this atmosphere of worship. Stay right. Mea ngā inaua, mai le tawa e mamlam mai le tala. Po le hale au ngāo tanga tau sa uroma le maa ngai ki ngore lei. But he has a demon. There was a demonic spirit in him.
A fe mai le tala tu spa ia. A sautavita. And then David start to sing. Why? Because he was anointed to create that atmosphere. Maybe sometimes te le iloa o oe na fili lo ele atua. Ai pei te le iloa I ate oe. A lo te mana o ina I ta watu I ate oe le tai aole nei that you are chosen. Ele whangatana say, Lord, I'm in a desert. Pare le a mea la ungofo le desert te whaleanga I fualo o mawhauwhau. Ele a mea la o whaasanga I le mea le sui I fualo o vai. Create my own. Si ele o fesili la Elisaya e magi ki kalamange. Because you are an instrument. Pai leo tala tu spa inga ngofo ta vita na we mamla tala nga salu ale ki kala. Alu le atu ale. Oha. Esa o fia tita. A ke muse taito ruma nang ko ke ofo. Ala o fia ka ki kala. E pau ala tanga te mana mai ngoko la ki kala. Ngaro matau ai. E pau. Le winga le tala and then just ki kala ki ngana. Ia na o peste ala ia mafai. Ia na sawala I o si fai tionga lu si karinga. Fai ya oe. Fata ilo ele manga ia ngawokong ia silo. To ilo ele manga ia fai kuma. Saplalo. Create your own atmosphere. Amen. Mea fai mai tala fai mai amai. Aisha. O le loto tangata le loto I Elisaya. He has that unforgiveness heart. O lo ia te ia le loto matua le whaama ngalo le loto Elisaya. Matua I hita alo na loto. Matua I ti ngā o ke ofo pe saua le loto pe a whape nā alo loto. A sau le loto a umatu le ve inga wa haru o matua I le wa le loto whaama ngaro le ai masesi. So le ngā saua si tianga. Le ilo pete alu. Praise the Lord. Mai le whai upo, si fuma leona. Ona whai atu ai lea o ia. O lo whapea ona whetalai mai ova. Ia o tau whai ani utu. Ia so o utu le vanu nei. The Amplify, the King James says ditches. But the Amplify says trenches. Trenches o le moala vai. Eli le la vai. Ai a fa pe sa fa ngale upu ditches longo nga mo kama I pula I ti fo ngai. Trenches. This is what sele mareta uana ilo uloto le tala. Sau mai I le desert, wa ia le tuafa. Sau mai sa ili la fionga le atua ono ti ngā mawhinga tā ua o ia te. Le talango atu, I don't know who am I talking to. Ina ua o mai e fia whaalongo I la fionga le atua. Na o whaatalitali lungo le maunga. O le tele o tangata, o le mea le tele na whaasise inai. I say, they were looking for that nice prophetic. If you follow no fai mai le atua o le aso ngei, e fai e oe matupu, so se mea. Pe te fia whaalongo longo ai saule me whapena, ua fai mai le atua o le aso le nei, e fai ei oe. Ngai vaila iei, e pei wo umai ei tangata. Ben fatula utala le matanga. Sometimes
you can't find him on a mountain. Si tai mea le maua e oe le atua I lungo le maunga le ngā ma le mea na te mana oai. Le te mawhauwhau I ngā le whaatari mai le atua, no. Mea ngā wote le tangata u whaate se ina I perfectanga I whai, ngā ngā sau wafa ufa mai le atua, uma iai. Ai am ia oe pe a whai o le tangata na whaua I le atua, rau loto I le tala lea, pe fuinga na whai toi lau tala. E pe fōringa mai o. Ia te hau le tala. Lai le toafa. O mai su e mai e fifei. O mai they are still lost. La tu tele malamalama le mele iai. O atu I lunga le maunga whaatalitari po le ase upu mānai a le sau. Ai sau le upu whai mai. O lau le vanga. Hello? Are you right? Me pio le te nofo mai ai, ele mawhauwhaunga whapena ia te oe. Se ilonga e whai mai se upulele, se ilonga e tau natala mai, ona e whato e mingoi lea, ona e tūre lunga te au auna I lea tua, not knowing that he is the God of the valley. O ia fōi o lea tua le manu. A le te mana o sa ili mai lunga. Se whai mai whalelei o oe, o le a whai oe. Ai o atu lunga le maunga o le whaatali sau le upu e whai mai le tala le atua. Whai e oi lalo le vanu. Oka. Are you all right? Can you handle that? E ke mawhaiana e tā awhile me ino wa e malamalama. O la ke sa ili atu I tuti ngā le te iai. Mawhatianga le whai mai, e whai mai. Go down. Koe alu I lalo. Ai le ingata I ngā. Ngā umawa me alu le vanu. Wa alu le vanu. Ai whai mai. Dig the trenches. Eli le la vai. Whapea oka. O ai la mawhainga whaile mea. Ngā o sau mai le toafa. Ngā o sau mai pea mai le maunga. Ngā o manao I le mea lea. A le sau whai mai o ke alu le vanu. A le o uma le vanu e whai mai o ke tango koe eli le mea lea. How is that possible? LEM. Ele whase ea tātou ni mea mana na ia mani mea. Ele whase ea ai oe maa ule mea renga. Wai, pena o whai atu. Ua manuia le LEM. Kasinga lei ai le tala anga. Ho whapea. A whai o hau le hanga o. A whai o e nofo ma ila ngona le tua inga langonga. Ua rewa kua ro se. Wa amakanga wha au mai au tafa. Man, the word for you today. Get down. No whamai. So kalu whakari kali se upu e sa lupu whamai. Alu lalo le vang. Walu lalo le vang ua koe sau le se upu whamai. Ia o ke le rapora. A whamai. Dig the trenches. O male ngā whamai au woi. Lei loa le fuko whamai e koe eli male melea. A salfa kongo whamai. Fill it. Fill this valley with trenches. Man, the word from the Lord. Are you all right? Lai whaafonga le nganga pa ia, ina wa utu le vi. Whato a maua lo le tusi o le whianga whaure na o whaitau wa tūna nei. A nganga pa ia is mai pwede, whai maila na tala ia te au. Ngai whaapea o e ngata i le sisina o le afu e pe o le toto. I cry. Whai maila ngai whaapea o e ngaka le sisina o le toto ngā olonga mua ulu. E le ingata i ngā. Na o whaapea hau ia la ngata i le pō ma le tui a o tui lumu a whamisinga. E le ingata i le pō ma le tui. E le ingata i le whehanu. Whai mai langa pa ia whaapea o inga ngata i ngā. I ke minga sasa ilo na tua. Penga kā ilo na tua. E le ingata i ngā. Mai ngai whaapea o e ngaka i ngā.
Ngā lātou futi fo i langa awa, ele i ngate futi ngō langa awa. And au wha solo mai ele nganga pa, ele mele sau ngō me, o tangi o whai aku, yes Lord. O i la ua whai aku le vangu ai le fiaru. O i la ua whai uke kū le vangu, ai whai mai e eli la la vai, au ke le mana o eli. O ia ue whai mai e eli, au ke le manga o tumu mai le vanu i le vai, i le ala vai. Who am I? The Holy Spirit said, ele ingaka ele. Sasa ingo ia. Ngai whaapea o e ngaka ke mina lato futia i langa awa. Iona fōlinga, ele ingata inga. Ele ingaka ke mina tutu ia i o ngarima. Ele ingata ili te mina tutu i ona. Ele ingaka, ke mina ngaka ngwhai mai. Lo utamai, it is finished. Lo utamai. And I encourage Kato ainga LEM. I know I don't have that right. Lei, just encourage. That we have to accept the fact. When God speaks, ia e ustai. Menang fai e le te talo fa mai lo ta mai ama faina ave esele nei poisa ele fa kasi ele fa arua ele fa toru ele fa fa ele fa di mai fa fitu ama fai ave se tal tonu e God le tua le na te tu ua mawhaulo loto le tai au le nei. O le ala wale me whai mai ei le atua ke le whaalongo longo ti ngā. Whai mai la ia le, I will end le, whai mai la ina ua eli. They were digging. And only the acceptant faith can get you the capacity to receive God's gift. Not only that gives you the ability, that gives you that capacity to receive, to receive, to receive. From another disaster. Ua e oi le mea lea, ua whai mai le tala, o lai ke whaasanga o laua mai le li poker fo mai whai mai e tele, ai e ke whaalongo merko wa inga whai, o laua whawhinga la lewa, e umakunga, e whai mai, o laua kari ila le ole, e umakunga whai mai, o la lewa, have you in that situation? O lai le o le leilo mawhau le li poki le amai I, a ke whaarongo aku, sau te sa financial crisis I te tonu, sau wa e leilo po whel me te mawhau from another one. A valley, a desert, a valley, trench. Se fulu lua tau sanga o whawhine na nofo, puno totonga te mamna maltala. Umakunga tupe I, leang whamatala nga tala ming tingai, umakunga kupe I le fo mai, saule si fo mai avakwei, saule si fo mai malea laula au ave iei, wa umai nga tupe whamai, wa tingai le whawhine. From another to another to another. But that acceptant faith, le whangtua na ia mauti noa, na ia tua I lunga, masavali, e lei whai atu le whawhine, I'll wait till se iki lia le awala na o walu lea. E lei whaatali, she didn't wait for the way to clear so that he can go, so that she can go. Na te lei whesili se tangata whaamole mole sau se I e kango e whaavala I su tangata nei sa ua watu. Hallelujah langa ua umakule ki ngā saule ti, ngā saule ki ngā umakule mea whaamole mole. Se kango ki lia ifo sa ua wakwa ule la waki ngā soa. No, ngā ia fight her way in. She said, Lord, I know.
O makule mea. Saule si mea. LEM, ma lo ngā lue. Patamata mai, ngai masina tau ngā lue ai. Lea tua e tau in whamanuia o tau. But she was in pain. Ai lei whai mai langa tala, whai mai whamulmole se ia wangoa ngā whakua wala tūlea. That's her story. That's where she receives and gets the glory. Mai le tala Yesu. I'll bring this example on. Mai le tala Yesu le. Watu tala Yesu. There was a woman, a Samaritan woman, from another marriage to another failing marriage. Lesi foi, koe fail foi, lesi fai poiponga. Koe wakul fai poiponga nga, koe fail foi marenga fai poiponga. Koe wakul lesi fai poiponga, ongole o fail. From another sau le tinga, so o mai le tinga, so o mai le tinga, so o mai le mea. Fa mai le ratala Yesu. I le whawhine. Mai mapanga I loa, leo whai atu. You understand the story. And Jesus introduced himself and his story. Introduce lo Yesu wia. Koe whamatala e Yesu le me te manui ai. Ai sau le tala, e lo lotu te le ilo, aisea, langa ua lewa nga fail. O le endi whanau na mawhau. That's it. No more hard stuff, no more hardship. Whai mai le tala Yesu, o le iei le vaiola, e whai langa tala, it's too deep. O le langona ufa apea, a o mai lava lea. Ai ina ua mara malama. E peo le tala le atua na fai, Eli, le vai Eli. Te iloa o ele me na tupu le whawhine, na tanu wia, I ona whangata mati ngā ma wheolanga marriage. You know, somehow, o tātou lava mistakes, what we, you know, o mena tātou whaia, e le ka ngue sesi oi, koe kangwa iai, oi. Believe me. E le ka ngue sesi oi, koe kangwa i o manatu, koe kangwa i o mawhauwhaua, koe kangwa o i o langona. You bury yourself. She has a long history, and she has a story. Ai koe kangwa. But that day, la solea, ngā momo e ai le whawhine ma whailo na nuu. Whamai o mai. E leo ia ea leo le perfecta, po ia leo le Mesia. Whai mai laia, na ia whaamatala mai a te au mea umana o whaia. In other words, mai ngā ia Elia mai iau ilunga. That Jesus took me up. Na Eli mai e Yesua u mai lunga. Mea ngā ka moe ai, ma whaitanga ta whai mai, o mai tatou wō, o tangata rea, ngā ia ka ua mai a te oraka rea, ngā kangoko e Eli mai iau ilunga aisa, lang ngā kangwa ui mea ia. Mea ngā nga whai e Yesu, alu e mai. E ko a whianga ia te oi, alu e mai. Jesus starting to dig her up. And that's us. What I've been through, what you make it go through, ai. Make it whaapea mai le ai. E Eli mai a oi, koe mai a oi Yesu ilunga. E mai a oi Yesu ilunga. E whiwara tangata e lele mo oi. No one can drown you when you are walking in the promises of God. Le ima sisi lele mo oi, pe aho ona e sa vali I le fulanga le atu. E whiwara lele mo oi, e mai a oi ilunga. God is good. And all the time. Keep on digging.
Even though that you're digging a trench, just keep on digging. And I will end le tala lea. Whai mai le tala le upu whai mai. You will keep digging. Dig the trenches. I saw le tala. You will never see a rain. And you will never see a wind. Eli. Whai mai. Alu le vatu. Eli. E te leilo atu se timu. E te leilo atu se matangi. E perisu matasi whai mua mua. O le whatu atua. O le whaalango lango. Wha moe moe. I mea. Mautinoa. I mea e leo. I mea e leo vaia. I mea o le vaia. Sometimes, Lord, I've been serving for more than 20 years. I've been serving for my... No, ngā lua mai au lai titi. No, where is the evidence of this serving? O whea mea o te iloa ai, o le manuia lau au nanga. O lea na au le tuafa, leo watu ua au le vanu, leo wa i le vanu, alo whea mea ke eli le tuana, o lea lewa ke eli, o whea o iai, se wha maoninga o lau au nanga. Mea ngai whai mai ai le peris fumatasi. O le whātua tua. Whaalango lango me whamoe moe mea mauti noa i ke le. La ngai eli te whamoe moe e mauale. But I'm telling you, just keep digging. Whatever you're doing, keep digging. Keep digging. O le ala watala whai mai ate oe, just keep digging. Canaanite woman. The first word na ia whaalongai that you don't belong here. What I have, it's not for you. You are a dog. O oio le uli, but she kept barking. She kept digging. Whai mai e lea o ngā oe, but she kept digging. Whai mai o oe leanga, but she kept on digging. Whai mai o oe le maile, but she kept on digging. Whai mai o oe lava e lea o ngā but she kept on. Whai mai, this is not for you. Whai mai I will still keep on digging. Malia lau loto pa wha kia tala whinga tāse si ate oe wa e kau le elia. But the Lord says today, you have to keep on digging. Elipea. Elipea se emo familiar tala alfa finis. You can call me a dog, but I will still keep coming. I will still come. Keep on coming. Keep on coming. Peke kulia ke fai mai, but I will still. The end of the tala lea na e fai tau ai. Pen fatu lau tala. You know why God from mga oite to dig deep the trenches? Because the water is underneath. E lei pa umai lunga le vai. While you are still digging, you are still. Finally, you get the water. The water was always there. Mea ngā whai mai lea tua peke le iloa le matangi e ke le vai se kini. Langa lai loe lea tua o le vai lai kokongu. O le vai ngai kokongu o le toafa. O le vai ngai kokongu o le vanu. O le vai ngai kokongu o le lua ngai ke elia. But you just have to go deeper enough. You need to go deep enough to get the water. Lang o le vai a le wale vanga iai. Alanga wa e musu ke eli. Wa e musu le vang. O ngā ngai le koafa. Wa e aru e seai. Ala wa le vang whaatali mai le tu le vai mo oi. I fo i le tae aole nei. O le vang whaatali mai le tu oi lona au lunga ia te oi. Manuia oi lesi manuia e sili atu. But you have
And I will end the talalia. And the word says, ele mai if I go fear yo me na ile tu, right? Verse 18. I just wonder. Famole mora la kan fai taule fai pusful mara valu. Thank you, Jesus. Oh Lord. Fai mai ai titi le mea ya Yehova. I tu ina mai fo. In other words, it's very easy. Nothing is impossible with your God. Fai mai langa tala. Ele ai mas mai ititi ska mai mea le mea nga. Ska mai mea le mea nga. That healing is easy. Afai no folungi. Depth, that's so easy. What you're facing now, fai mai tala. Mai ititi, that's very easy. That's so simple with me. Tell don't why you tie out any. Whatever you're facing now, it's easy. It's very, very easy. Dad always say this. We have to keep fighting. Keep on digging. Keep on. Nga fa mai le tua. Me nga ki mama fa lo ma fa fa. Fa ngo fi e ya tia. And that is the word for you today. Ole ale menga te whaasanga. Ole whai ngō fia I lo tua. Why? Because your story creates God's glory. Whamanuia mai lea tua ia te oe ni tai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Can we all stand if I do my You have the word, no I follow one of you, my Lord. Para e tal tonu le upo le atua, le tala le atua, le na whai muli muli nei. What are you going through? It's very easy. What you need to have, it's very easy. Hawhai te tari tonu ai, a tali ele fionga le atua le tai au le nei. Ore mena te whasanga I whai ngō fia I loa tua. Then let's come, tatua mai la ia, with a prayer of agreement. A prayer of agreement. A prayer of unity. Tato te tutua I lumo le atua. Le tai au le nei. Praise the Lord. Thank you, Jesus. More, Lord, no. In this presence, oh Jehovah, God Almighty.
ngona le fionga le tua. Troubles vanish. Semana umia fo ile mafalafana o le tatalo o le whainga luenga. Tato le tua mo oe. Ia, le ava noa le. In the prison Wala utu le whainga luenga sumai whalatua. of the King. In His presence, in His holy presence, the weary can find perfect rest. The broken heart restored in His presence, in His holy presence. There's nothing like the presence of the Lord. Ile mamalu, ile mamalu. Oh Jehovah, le tua manosi, le alio le filemu, solo Yesea, fa fita uli, ile mamalu, ole tumu, ile mamalu, ilo mamalu paia. E malolo e ua mafatia, fasa o loto ai loanana, ile mamalu, ilo mamalu paia. Oh Lord, mama, usilila, alea, ile mamalu, ilo mamalu paia. E malolo e ua mafatia, fasa o loto ai loanana, ile mamalu, ilo mamalu paia. Oh Lord, mama, usilila, alea. Hallelujah. Na tala tu lava lo loto. Tala lo loto ile tua. Nanga na oia malama i lau savalinga.
O lo atua fo ina te taita ia lau savalinga. Ina ia e tofo I lona lelei. E ui ai. E whainga tā I lau wa ai. Church, don't give up. Mele na tau whanau I tātou. Na ia o oe mau o le whanau I le tamā. E lata lata. Lona loto I lana whanau. Fai wa e talia Yesu. Lava lole le I ale nei. Hallelujah. Ti ilo lima I le atua mai whawhitai atu I le atua. E leo le whainga tā po le whainga o fia o le savalinga. A le mauti noa e lo loto. E te whaasanga I le atua. O lo tamā. If you are God's child, whai o oi o le atali I po le awhawhine o le atua. Ina ua e talia Yesu. Tau whanau ina tātou. Tino fo I lo loto. E le tu ua tātou I Yesu. Mele na awa nei punia o e se whawhita uli. Aua te whaasanga I se whaawhita uli. You are God's child. Stand before your God. O ia o lo tamā. Hallelujah. Pastors fa solo lau tatalo. Fa solo lau tatalo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. After Yesu. After Yesu. After Yesu.
Afai wa umana te talo mo oe. Me la ngona. E va ftai le atua faina e toi. Li liu lo no fo fa mole mole. Fai wa umana te talo mo oe. Fai ele te talo mo oe le fai fe au na e fa tali pele ina. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Tai mai talo le nei. Aftai Yesu I lo alofa I te au. Aftai lo upu mo au. Ua o whaalongo. Ua langona I lo ulotu. O lau savalina. Na o oe lo uatua. E te sila fia ina au. Tu ina tu lo wola yo ao. Paya lo fina ngalo I lo wola. Yesu keriso. Wa ule nei mo oe. Bafta Yesu. Etalia I lo ulotu. Etali tonu I lo ulotu. Bafta Yesu. I lo alofa moa. Amen. Batu leo lau pati le tua. Si ia tatou lima ma matu le tatou vi inga I le tua. Fa fo'i lau vi inga I le tua. Thank you, Lord.
worship Jesus before we go. Venga lau whaamalolonga I au tangata le suafo Yesu Kiriso lau whaamalolonga I au tangata. Speak your healing, Lord Jesus, the gift of your Spirit, deliverance upon your people in the name of Jesus. Tuinatu lau kalesia e o maumani tatou malau afio e manui ai ile uma pela matou whaamau alalo yulu ua ila ngona e o matou matou e lata mai ia te I matou alo whatau e o matou lunga lo manuia le atua le tama le lof tu no lo tu mu ya Kiriso Yesu le mawhanawhana o lo nganga pa ia mo I mato nei e o I le whaavavau e whaavavau lava tatu walanga whaatasi a mene a manuia lo tua oi.
fio mai Lene la lolangi Ia ola i tatou Mare lava pule Mato te whakata Tela ua lofa Wale whaolanga Tele loa lofa Na ia fio mai Lene la lolangi Ia ola i tatou Mare lava pule Mato te whakata Tela ua lofa Wale whaolanga Moto te mia oe E tupo ali ori Moto te whamanu Whame reina oe Whamama ile afi No loto ya nauna I o lotoa No mamamu le tama Satauroina Mama Lutina Moe tato malama Ia saiuna Mare lava nule Natu te whakata Tela ua lofa Wae whaolama Unula lava tuto